Lŏm kơkuh kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, hiam drơi jăn suaih pral. Sui laih ayŏng adơi ƀôn sang, hmâo mơdah mơthơr yơh. Mơdah mơthơr anŭn yơh tơlơi hil nač ayŏng adơi ƀôn sang ta ôh. Mơthơr đĭ kơ tơlơi Yuan ngă kơ ƀôn sang ta. Ƀu hmâo tơlơi tơm tơ̆ tơm ƀơr. Laih anŭn ayŏng adơi ta dŏ ƀăng čar anai čar adih. Yuan tui kơsem, tui ĕp. Pah prăk, laih dơ̆m ƀing kơnuă, ƀing sat ƀai, krao ngă kơ anăk plơi kơ ayŏng adơi ta ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆n mơthơr đĭ, mơthơr đĭ anŭn, rơkâo kơ abih bang ta lĕ ayŏng adơi met wa dŏ čar tač rơngiao, ñu hmâo tơlơi ƀuh bĕ, mơthơr đa đa lĕ. Đuaĭ mơ̆ng lŏn ala tơpơngư ta laih anŭn, ƀuh laih hơdră Yuan ngă, đa anŭn dŏ hmư̆ hĭ tơlơi Yuan plư dơ̆ng mơ̆n. Ta dŏ pơ čar kăm kŏn, arăng tlaih mơkiăng pơ ta laih anŭn. Ta ƀu đuaĭ ƀu nao kơnang ôh kơ pô djru ta anŭn. Pô mơtlaih đuaĭ ta. Ƀuh Yuan dơ̆ng đuaĭ wĭt hăng Yuan dơ̆ng mơ̆n, kơnang kơ Yuan dơ̆ng mơ̆n. Tơlơi anŭn mơ̆n kơ ƀuh mơ̆n kơ mơthơr ayŏng adơi ƀôn sang. Đuaĭ mơ̆ng lŏn ala adih yua kơ anŭn. Sa ala lŏn tơpơngư ta anai anŭn. Sa lŏn čư̆ čhiăng ta anŭn yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Đa dơ̆ng đuaĭ hĭ laih mơ̆ng anŏ čar tač, anŏ tơnap tap anŭn truh pơ čar tač rơngiao adih. Đa lĕ čang hrăm anŏ mrâo dơ̆ng đa. Đa đa dơ̆ng lĕ ngă hla kơm thiê dơ̆ng đa. Tơlơi anŭn yơh kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anŭn mơ̆n kơ hmâo lĕ, mơ̆n kơ pơdah. Đăm ta hua lĕ Yuan lĕ anai, anŭn Yuan plư ta lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan plư ta čang ta pơmơnuč abih bang bruă hơdră anŏ ta ƀuh, anŏ ta ñu ngă kơ ta anŭn. Tơlơi anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Kơ mĭn, tơlơi Yuan plư plač ta, ƀlŏr ta. Anŭn ñu ƀuh kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta đa anŭn. Dŏ ƀơ̆ng kăm kŏn, ƀôn čar anai čar adih anŭn. Ñu ƀuh kơ tơlơi tơnap. Tơnap ñu plĕ năng prăk mơtam yơh. Prăk mơtam yơh. Đa ayŏng adơi ta dŏ kơƀah anŭn. Mă, hĭ ƀu mă, mă anŭn hĭ ngă. Krao ayŏng adơi ƀôn sang ta yơh. Lŏn ala tơpơngư adih anai ngă. Sa ala lŏn tơpơngư adih mơ̆n. Ơi adih hrŏm jing ƀu đơ̆m đa đa hlâo adih. Mơ̆ng Adam adih laih. Yuan plư lĕ hăng tơlơi plư plač. Samơ̆ ƀing gơ̆ pơdah ayŏng adơi ƀôn sang. Gơ̆ lĕ hăng tơlơi hơgŏm. Gơ̆ ƀu hmâo tŭ đôč, Yuan plư ta ơi yă ta lĕ tơlơi plư. Anai ta lĕ đuaĭ čar kăm kŏn anai ngă, ngă hla kơ dơ̆ng. Samơ̆ tui tring ta kơ ƀuh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Hla kơ ta mơ̆ng đơ̆m đa đa hlâo adih. Tui kâo kơ tơdet mrâo ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀuh hla kơ ta anai ayŏng adơi ƀôn sang anai. Anai kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Hla kơ ta mơ̆ng đơ̆m đa đa hlâo anai. Lŏn ala tơpơngư ta adih anai ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng ơi khua Pham Êñuôl adih. Mơ̆ng đưm ƀing anŏ ơi khua Y Luet adih. Arăng brơi kơ ta laih. Ta ayŏng adơi met wa ta lĕ ƀut kơ prăk Yuan. Lĕ tơlơi plư Yuan. Prai ayŏng adơi met wa ta. Prai ƀing gơ̆ kơhnâo kơhnăk ta. Prai lŏn ala, prai anăk tơčô ta. Tơlơi anai arăng ƀuh. Ơi adih dŏ lăng nanao, ƀôn sang ƀing gơ̆ kơhnâo kơhnăk dŏ lăng nanao. Tơdah lĕ ta thâo khăp, thâo pap, thâo gum gôp. Arăng pơkra brơi, arăng jing brơi mơ̆n. Arăng ƀuh ayŏng adơi met wa ta đa lĕ, pơ̆i lĕ anai, ayŏng ƀing mơ̆ dŏ pơ Thái ăn sai mơ̆n. Dŏ pơ Thái anŭn. Lĕ đa anŭn, đăm tơdah yơh, đăm kuai, yơh rup kơ, đăm ƀuh tơdah arăng ƀuh. Ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Huĭ kơ arăng ƀuh. Pơ đơ đa kơ ƀing mơ̆ng hlâo dơ̆ng ƀu đa dŏ čar anai dŏ čar adih anŭn. Anai khĭn tơdah ƀô̆ mơta ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ƀu dŏ kơdŏp hĭ lĕ. Anai ayŏng adơi kâo ƀuh lu yơh. Kâo dŏ tui ƀơi anai, ƀơi Thái anai ayŏng adơi ƀôn sang kâo. Kâo ƀu thâo lĕ, kâo ƀu djơ̆ čar tač rơngiao, kâo ƀu thâo ƀuh. Yơh dŏ pơ čar Thái anai, kâo ƀuh lĕ đa ayŏng adơi anŭn. Dŏ pơ̆i brơi mơ̆n anŭn. Dŏ wih hĭ, wih hĭ ƀô̆. Đa anŭn kuai điện thoại thơ, ƀing kuai điện thoại pơ̆i brơi mơ̆n čan ƀing gơ̆ đa. Ƀuh, đang kuai djơ̆ anŭn kâo, tơdah arăng ƀuh, tơdah arăng thâo. Anŭn arăng lĕ hmâo tơlơi khăp, tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ ñu lĕ khŏm čuang. Arăng kâo ƀuh. Ñu khŏm čuang, lĕ anŭn khŏm khĭn. Khŏm thâo lĕ wĭt, tơlơi djơ̆. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Kâo ƀuh wơ̆t anŭn. Djơ̆ ta lĕ, ta hmâo tơlơi đaŏ mơ̆n. Lu lu lĕ, ta kơnang kơ Ơi Adai yơh. Kơnang kơ, abih ta kơnang sa yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi ƀu kơnang. Yua kơ pă kâo čang nao, anŏ kơnang ta anŭn. Ta čang nao ƀơi anăp, ơ, Ơi Adai ih wai lăng kâo, ƀơi anăp adih, truh anih nao, truh anih wĭt. Anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Hiam drơi jăn suaih pral. Pơ anŭn bruă ta ngă. Anŭn ta ngă lĕ. Anai lu lu ană ƀôn sang plơi pla tui anŭn. Lĕ đaŏ Ơi Adai kơnang yơh, arăng čăm ta ƀĭ, ƀĭ dơ̆ng mơ̆. Krư̆ ta đa 5 thun, đa 6 thun, 10 thun lĕ anŭn. Čeo mơ̆ lĕ, čeo lĕ ta tŭ, tŭ čeo lĕ tơlơi tơnap ta anŭn, arăng čăm arăng ƀing ta anŭn. Đa đa anŭn truh kơ tơlơi djai đa. Pơ tơ arăng brơi wĭt anai lĕ. Truh brơi wĭt dơ̆ng. Ƀu thâo ƀuh dơ̆ng mơ̆ Yuan, Yuan lĕ mplư hĭ ta. Nao đaŏ lĕ anai hŏ, đaŏ lĕ anŭn hŏ, arăng brơi. Pơ ta dưi ngă lĕ, ta dưi dŏ sang krư̆ mơnă anŭn. Hră pơar ta hmâo lĕ. Ta dŏ sang krư̆, ta hmâo lĕ, hră pơar ta wĭt mơ̆ng sang krư̆ mơnă. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta lĕ mplư arăng dơ̆ng lĕ, nao anai, nao anŭn dơ̆ng lĕ. Lŏn dih, hmâo tơlơi mơtlaih lŏn dih. Ta ngă anŭn. Lĕ ta ƀu thâo krăn kơ tơlơi mơtlaih anŭn. Anŭn ta nao ƀơ̆ng dơ̆ng lŏn dih. Anŭn ta, yua ta ƀu lui ƀuh đai mơ̆ng hlâo dih. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn ta dưi tŭ arăng krư̆ arăng čăm arăng ƀing lĕ. Wơ̆t wĭt tơleh anŭn dơ̆ng mơ̆ arăng jak lĕ anai lĕ arăng hmâo tơlơi đaŏ mơak mơñai. Arăng lĕ nao anai lĕ hmâo tơlơi đaŏ pơtao. Lĕ anai kơ arăng brơi nao ngă mục sư. Yua mục sư mơtlaih ta ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀu Ơi Adai ta ƀuăn mă Ơi Adai mơ̆ng đưm đă ră hlâo anai ta đaŏ Ơi Adai. Jing huĭ kơ mơnuih dơ̆ng kơ jing hĭ. Tơlơi anŭn yơh kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Đa dơ̆ng kâo dŏ ƀơi Thái anai, yua kơ lĕ wĭt lĕ nao ayŏng adơi ƀôn sang kâo dŏ. Kâo tui kâo nao đa bưp ayŏng adơi anŭn, kuai điện thoại thơ pơm brơi yơh ƀu sĭt. Ƀuh anăm kuai yơh, ƀuh ƀô̆ mơta kâo. Anŭn yơh đa. Đa tơlơi lĕ arăng lĕ kâo. Hlơi lĕ kơ ta anŭn. Dŏ hrăm mơ̆ng dih anai ngă. Ƀai anai yơh ayŏng adơi ƀôn sang kơ mơ̆ng lăm dăp ngơ dih pơmang kơ ƀing ayŏng adơi met wa khŏm dŭn. Ƀing gơ̆ kơnao lĕ mơ̆ng hing mơ̆ čar anai čar dih mơ̆. Anŏ mơtiah brơi, phaih brơi. Đe brơi arăng, brơi arăng kra, brơi phat brơi kơđi kơ ană plơi pla mơnuih ƀôn sang, tơlơi kơnăp mơñai. Anŭn ƀôn sang kơ pơmang kơ pơmĭn. Đa kâo ƀuh. Yua kâo dŏ pơ Thái anŭn. Mơ̆n pă mơ̆ điện thoại mơ̆ ƀuh. Dŏ kơdŏp hĭ đing kơ keo yơh, đăm kuai rơ̆n kâo, mơtiah đing kâo, tơl ƀuh ƀô̆ mơta kâo. Kơ yua anŭn, ƀă čar ta ñu ăt mơsĕ mơ̆ đa. Huĭ kơ ƀuh, huĭ ƀô̆ mơta. Ƀĕ dơ̆ng yơh, đĭ lĕ yơh arăng, tơlơi arăng čăm ƀing ƀôn sang, arăng krư̆ kơđăl, ană plơi pla, arăng mă lŏn ala, arăng ngă ană plơi pla, ană tơčô čĕ ta sĭ čar anai čar dih. Ngă čơlah čơlah, ană tơm dra ta, met wa khŏm dŭn ta dŏ čar anai čar tam kŏn. Kiăng ƀuh dơ̆ng. Pơ ayŏng adơi kơ ƀing čeng anai ngă lĕ. Kơ anai hĭ sing Yuan lĕ, kơ anai tŭ drơi jăn kơ pô. Yơh tăm brơi tăm dih. Lơ 11 blan 6 anŭn. Anŭn kơ čeng anŭn, kơ čeng tơlơi ngă anŭn, kơ kâo anŭn. Tơm lơ pô, tơm lơ blan, lăm dăp ngơ ta dih. Tiăm hơtuh čô mơ̆, 90 čô mơ̆. Tơlơi anai kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ lĕ ngă lŏn ala dih, tơ dih lĕ Ơi Adai mơkra brơi anai ngă tơ. Ƀuh kâo čeng kâo ngă mơ̆ kâo. Anŭn kâo lĕ. Anai kâo lĕ, ƀuh blan yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơnuih mơnam ta. Ƀing gơ̆ ngă anŭn, ta ƀu ngă tơ ta kret ƀu yua hĭ, ta lĕ hĭ. Ƀing gơ̆ thâo, ƀing gơ̆ ngă kơ ƀuh anŭn. Ta ĕp tui wĕ, tui kret wĕ ta, đuaĭ wĕ wĕ ta, thơ. Yua pơjing tăm Yuan, Yuan mơ̆ Yuan lĕ ta khŏng ƀô̆ Phêrô, Phêrô mơ̆ ta. Ta Phêrô lĕ, ană tơčô Phêrô lĕ ta, ană Đêga lĕ ta. Ih ƀuh yơh lăm trôn hăng mơnai. Đaŏ Đêga mơ̆. Mơi biết không? Cái thời, mơi biết Đêga, Đêga khŏng ƀô̆, ƀuh yơh. Lĕ Đêga, ñu lĕ Đêga, ta dŭ ta ñu lĕ anŭn. Ih ƀuh, lĕ ngă anŭn, arăng ñu ƀơ̆ng hĭ prăk Yuan ñu tơ ƀôn sang. Ngă asâo Yuan ñu tơ plơi pla. Ngă kơ anŏ arăng anŭn yơh, anŭn yơh arăng mă. Anai arăng lĕ abih bang anŭn. Mă ană Jrai ƀe dơ̆ng mơ̆, kơdơ̆ng wĕ ta. Ngă mă ană Jrai dơ̆ng ngă gơ̆m ga, ngă mơ̆ ga brơi kơ Yuan anŭn ñu tơ ƀôn sang. Lĕ ta ngă khua prŏng lĕ yơh plơi pla ƀôn sang dih. Lĕ ngă khua krin, ngă sơyưng brơi kơ ană plơi pla mơ̆ tơlơi dŏ mơđao bĕ, tơlơi mơak mơñai bĕ, brơi ƀơ̆ng huă. Yua yơh ană tơčô ñu ngă, Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, ñu ngă ƀrăp sơ ôh dih lĕ. Lĕ ngă khua prŏng lĕ. Ngă khua prŏng lĕ hrơi plư ƀôn sang ayŏng adơi mơ̆ anai lĕ, čang kơ Yuan djai lĕ. Tơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu hrơi mơ̆ anai ƀuh mơ̆ djai lăm, ñu mlŏm ƀô̆ mơta ñu wĕ. Arăng mơ̆ khua prŏng, lĕ mơ̆ hing khua prŏng. Arăng ngă ih lĕ tơng, ih lĕ treng. Ƀôn sang arăng ih lĕ nao, ih lĕ nao, ih ƀu dưi lĕ đuaĭ wĭt tơ ôh. Ih anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Nao, lĕ thâo ngă khua prŏng lĕ. Hrĕt ih lĕ anŭn nao pơčlŭk anŭn hrơi pơtlă mơai mơ̆ ƀôn sang kơ. Djai. Đa čuh čŏng tơngan mơai mơ̆. Anŭn kơ ƀuh kơ. Tơlơi anŭn. Jing kơ ƀôn sang anŭn. Ih lăm ngă. Hrăm plư ƀôn sang kơ, đa dơ̆ng ƀôn sang ăt msĕ ƀôn sang, ayŏng adơi. Ta ƀuh lĕ tơlơi kơnăp ta, arăng čăm ƀing krư̆ kơđăl ta. Đuaĭ hrăm čar mơkă mơkŏn ta. Arăng kiăng djru ta. Đa UN kơ ngă brơi ƀat lĕ đa. Đa ngă, đa phŏng wơ̆n hĭ laih laih. Đuaĭ wĭt pơ plơi dơ̆ng ta. Tơlơi anŭn pơnê kơ ayŏng adơi, pơnê kơ plơi pla, kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ rơngot, mơ̆ kơ rơngot anŭn, rơngot kơ jăn mơi mơ̆, rơngot wơ̆t kơ ñu mơ̆. Tơlơi ngă pơjing ƀu nao truh kơ ôh. Ta ngă truh kơ hă, ƀing tha lĕ mơnơ̆ng pai tơ sah tŏng trah tơ rai tơ mŏ tơ tha tơ dji. Mrô kơ ê brat đi čơ ta nao ngă pơnê kơ ayŏng adơi. Ta ƀu khĭn dŏ plơi ƀơi. Anŭn kơ ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khŏm dŏ tơ mơ̆t ƀôn sang. Wơ̆t ƀing dŏ sang krư̆ mơnă Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt. Čang kơ hiam drơi jăn sa pran met wa khŏm dŏ ta dŏ čar ta jơngiao. Thâo kơ ƀuh kơ arăng ƀing gơ̆ kơnăp kơnăp. Kiăng djru kơnăp plơi pla plơi kơnăp ñai. Wơ̆t ayŏng adơi dŏ ƀăng čê tlâo, wơ̆t plơi ƀôn arăng kơnăp ñai. Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa khŏm dŏ.